personnellement. Ok, bon appétit. Have a good appetite. On peut commencer. Unaweza kuanza? Il se fait un bruit annonciateur de la pluie. Unafanya kelele ile iko na onesha mvua. J'aimerais donner le squelette. Prenez le cahier, ouvrez les oreilles. Si vous voulez faire les enregistrements, faites-les. Beba kitabu, beba cahier, kama tuko na telefone, weka audio, uanze kuenregistrer. Élie ou bien Elias dans la version King James. Eli wala Elias mu kitabu kingine cha King James. On l'appelle Elias. Elias. Élie qui veut dire Yahweh est mon Dieu. Eli inapenda kusema Yahweh ni Mungu wangu. Dans d'autres versions, version ingine, l'Éternel qui est venu d'un pays inconnu. Ni Mungu anatoka kwa nchi ingine. Et savez-vous quand on dit Éternel qui est venu d'un pays inconnu, on l'appelle El Elohim. Unajua kama Mungu wanamuita anatoka kwa nchi ingine, beko namuita El Elohim. Élie va apparaître dans le premier roi juste au 17e chapitre. Il commence l'histoire. Eli anatokelea mu wafalme wa kwanza mu 17e chapitre yake mambo inaanza pale. Et Élie est venu avant Jésus-Christ, c'était au 9e siècle. Et cette histoire était à l'an 874 avant Jésus-Christ. De cette histoire vers Jésus, nous avons 1600 années. Nous avons le roi Akab, le mari de Jézabel, la grande prêtresse de Baal. Et Jézabel, elle a été née d'une famille. Et son père s'appelait Itobal. Et son père était le roi de Tyr et de Sidon. Jézabel en hébreu on l'appelle Isabelle. Alors en tant que nation, roi Akab qui fut un hébreu, un juif, est allé se marier à une païenne, à une nation païenne. À la princesse donc la princesse du roi de Tyr et Sidon. Elle s'appelle Jézabel. Jézabel, quand elle a été mariée par le roi Akab, vous connaissez cette histoire bien. Israël en tant que nation de Dieu, Israël était en train de servir Dieu. Israël suivait les Torah de Moïse. La conséquence d'Akab, Akab est allé se marier à une femme étrangère qui ne connaissait pas le vrai adoration. Dans leur nation, ils ne faisaient qu'adorer les idoles. Et dans leur nation, ils avaient des dieux. Nous avons le dieu qu'on appelle Asher. Nous avons Baal. Et lorsque ce dernier a été dans la maison du roi, elle va détourner toute la nation d'Israël à l'adoration des dieux Baal. Baal qui veut dire les dieux de la fertilité. Nous sommes au 6e chapitre du premier roi. La Bible dit Israël s'est détourné de Dieu. Et Dieu va se fâcher. Et dans le même contexte, la femme Jézabel, la femme du roi Akab, elle va exterminer plus de prophètes de Dieu. Elle va tuer plusieurs prophètes. Jusqu'à tel point, il y avait un homme qui fut dans le palais royal.
Et ce dernier, elle date. Son nom. Eldad. Il va prendre quelques nombres de prophètes. Et si je m'abuse pas, c'était au nombre de 100. Il va le scinder. Et il va le cacher dans le caverne. 50 par nombre. 50 par nombre. Et il le nourrissait avec le pain. C'est avec moi? La Bible dit, Dieu s'irrite. Maintenant, Élie va apparaître au 17e chapitre. Élie est d'origine galate. Il est du pays Galate. Et de la ville Tishibé. C'est pourquoi on appelle Élie le Tishbite. Mais si vous lisez bien les Écritures, il n'y a pas où on a mentionné la généalogie d'Élie. Elias, il est apparu comme ça. On connaît où est son père. On ne connaît ni sa mère. Mais nous voyons l'apparition d'Élie. C'est pourquoi il y a d'autres orateurs qui veulent dire qu'Élie représente Dieu. Oui, c'est avec beaucoup de précision aussi. Il n'a pas de généalogie dans la Bible. Il est comme le roi de Salem. Celui qu'on appelait Melchisedec. Lui aussi n'avait ni père ni mère. Sa généalogie est juste lui seul. Alors on pouvait dire que Melchisedec c'est Dieu. Savez-vous que dans ce monde, il y a des personnes Dieu qui vivaient dans les hommes. J'allais entendre mon amen de votre côté. Amen. Maintenant, Élie, le Tishbite, il va se lever pour sa toute première fois. Il va se présenter devant le roi Akab. Ou ce qu'on appelle Achab. Il se présente devant le roi Akab. Il va lui dire ceci. Comme vous avez détourné toute la nation d'Israël, en tant que nation, ils se sont rebellés contre Dieu. Et ils se sont infligés au faux adoration. Toi, Akab, et ta femme Jézabel, vous avez détourné le peuple de Dieu au Dieu Baal. Alors écoutez-moi, il n'y aura ces années-ci ni pluie, ni rosée, sinon sur ma parole. Vous m'entendez? Il n'y aura ces années-ci ni pluie, ni rosée, sinon sur ma parole. J'essaie d'étudier. Élie n'a pas prié. Comme il est écrit dans le livre des Galates. Et il n'a pas prié. Il n'a pas nécessité de la prière. Mais Élie a décrété. Il a proclamé. Il a parlé. Et Élie, écoutez bien, Élie, il n'avait pas précisé les années, ni les semaines, ni les mois. Mais Élie a dit, si je suis le nom de Dieu, il y aura ces années-ci, ni pluie, ni rosée, ou sinon sur ma parole. Et la Bible dit, Dieu a fermé la pluie. Il a fermé le ciel pendant 3 ans et demi. Vous savez, il est mieux qu'il n'y ait pas la pluie, mais quand même qu'il y ait du rosé. Parce que la rosée peut aussi aider à quelques petits feuilles, quelques petits arbres de pouvoir pousser. Mais il n'y aura ni pluie ni rosée. Élie a fermé la pluie. Il était de la même nature que nous. Il a décrété avec la pluie. Il a proclamé. La pluie a écouté. La pluie a pris ses limites.
Connaissez pourquoi? Parce que dans la loi, celui qui ne respecte pas tout, toute la loi, tous les commandements, Dieu va retirer la pluie. Alors c'est pourquoi, quand Élie a déclaré, comme c'était déjà mentionné dans la loi, Dieu va retirer la pluie. Laisse-moi vous dire quelque chose. Vos ennemis ne triompheront jamais sur vous. J'ai dit vos ennemis ne triompheront jamais sur vous. Et celui qui me donne une bonne amène, le malheur n'apparaîtra pas deux fois. Il se fait un bruit qui annonce la guérison du passant. Il se fait un bruit qui annonce le shalom. Oh, j'ai dit, il se fait un bruit qui annonce la paix dans ses mains. Il se fait un bruit qui annonce le grandement de bénédiction. Les véhicules seront garés ici. Sous les grandes maisons. Il se fait entendre le bruit. Maintenant, lisons d'abord. Nous sommes au 17e chapitre du premier roi. J'ai dit, je commence au premier verset. Et il a décidé que l'un des habitants de Galade dit à Akab, l'Éternel est Dieu d'Israël, dont je suis le serviteur et vivant. Il n'y aura ces années-ci pas de rosée ni de pluie, sauf sur ma parole. 2. Puis la parole de l'Éternel fut adressée à Élie, pars d'ici et entre Sion de l'Est et cache-toi près du torrent de Kérit qui se trouve en face du Jourdain. 4, je termine par là. Tu boiras de l'eau du torrent et cette eau est le corbeau que j'ai ordonné de te nourrir là. Parole de l'Éternel. On peut s'asseoir. Notre thème est dans le chapitre 18. Mais je ne peux pas commencer comme ça sans vous donner l'histoire, comment ça a commencé. Et comme c'est l'introduction, je ne peux pas prendre beaucoup de temps. Alors lorsque Dieu va fermer le ciel, à ces années, il n'y avait ni pluie ni rosée. La chose qui m'étonne, c'est lui qui a fermé la pluie. Mais quand même, chez lui, il ne devait pas manquer quand même de l'eau. Dieu va envoyer sur un torrent de Kérit. Et là, il va s'asseoir en train de se ravitailler avec de l'eau. Lorsque la pluie était fermée, suivez les conséquences. Même le maître et le bestiau qui se nourrissaient de la verdure, par manque de l'eau, le bête aussi ont subi la même souffrance. C'est qu'avec les 300 ethnies de la sécheresse, Israël s'est infiltré. Parce que celui qui était à la tête, il va leur forcer d'adorer le Dieu Baal. Oh, Baal qui signifie le Dieu de la fertilité, le Dieu de la fécondité, le Dieu de la pluie. Mais quand Élie va fermer la pluie, pourquoi Baal n'a pas produit la pluie? On ne peut jamais sélectionner deux êtres divinités en tant que le créateur et la créature, et le placer au même diapason. Chers amis, ça ne peut pas se passer. Rappelez-vous, lorsque ce Philistin, 1 Samuel chapitre 5, ils vont prendre l'arche de l'Éternel, ils vont le mettre dans une chambre avec le Dieu d'Aaron.